La maua stato tua ma le tusi lenta to fitawina. Roma lo mtau ko suma lima. Pa mai na kai ko fitwe ta to te fasua le. A pero no fitawina. O lea yo to talia ai le tasi le tasi. A pero que liso foi no talia o tato. E o ai ni tato tua. O lea yo to talia ai le tasi le tasi. A pero que liso foi o no talia o tato. E o ai ni sao ni na tua ai sa la no la vale la no le taia. Na sao ni ya na si na fu fa ia pe fa sara ni fo ile. Fai la uma de sunga fa ni. Fai mai lau tua le fiaf. Ele ai se tua oi o tala le. Ele ai se tua oi o tala. Ile un tala le ana tatu fito ina le fai mai o ngal bena. O tala i ngal bena ko. Le apostolo ngesi. O le tusi fa malos. O le tusi fa manatu ala apostolo. Ile kale sio. Fa mai Paulo. Mo o tusi atu ia te o tō le au soi. Ma le whamarosi, le whamanatu ia te o tō. Ona o le alofa tu noa o le tua. Ua wha ina mai ia te. Ina ia apea ia o mau auna le isu Kristo. O te whaia i fo ia o te whai. O te whaia i fo le whai marosi kauna. Ile tala le reia le. Ele nofo ala apostolo tusi. Ia ko le fia tusi fo le apostolo lana. Le manino ai le falipuna, le alofa tu nore. O le apostolo ua mita, ia Jesu Kristo, e fai maia. Ia te auni mea, e mita ai una o te riso nesi. I mea ta weka. O le apostolo e tamalainu. E tamalainu e mea le lalonanu le. Ma le oa, ale mele le mita e apostolo. Ono e Jesu Kristo. Le fai maia na famaus. O i tātou, o e maros, ia tātou sosoani le vai, o e wale la vai te tau, poira ui ngā upo la posta. Ai whai tau le, whai posu, o le tau posu mat whawhai tu mua na ye. Lai whai mai, yo tau, talia le o vai le whatutu, te le tua ngā vai. E leo, ma oti mai pe patino mai le vai. A o vai uma, o wha le tono uma, a le whai mai le whatutu. E fare a tua la costò, fai mai aia, e vivi atu le ri o tonu uma, lu, ia fare le rinatu di ate ia o tonu tamata uma, e le fai roba ina tamata, e vai, fuorino fare tonu, e amasare, tamata le, e fai mai ia vivi o tonu le tua le tamā, o lota a tonu ri o Jesu Kristo, ma le lota tas, ma le letas, e pia man le ua tātou o mai whatas ma fua sia ua fusia i tātou le whatua tua e vivi ia ia ma tātou wai le whai me tātou matua o lea i o tau tāraia i o tau talia le tasi me le tasi whaperi o ke risofo o na talia i tātou e o atuai le mi inga i o se matua e se mani i le whaano na longu a le fu ko fusia ai le talia ile se me fa no fi ia o to talia ai le tasi e letas fa pelo Jesu Kristo fo e ona talia ai tato e lo o le di mai ia va a ti fa me ale o va ia e mo fa ni tato talia se ma tu fa e o ni vinga le amo se tas e fa ni tato talia a le fai mai apostolo e talia le tas fa pelo per viso fo ona ia talia e tato ia pelo o se ngani fa ku o talia e tamalti talia e tenia e tato o no vinga o fai no tama fa le tono fa fitau uma o le ao e la veo ma talia fai mai fai ko sto o le atua fo e tupu mai le fa mo e le tioare ko masani no fa wa i mo to fa fo e amare na rongi e matau e o le atua fo e tupu ma le fa mo le fai bene apostolo ia fa tu wina o to uma e ia ile oli ma le file ina ua fa tu
ina ua whātutu. Mana ia o le whapu. Ina ia tele rapa o tau whamoe moe, ona o le mana o le ananga. E longo fia whamoe moe ngā le atua, e tau nu, e manuia. Tātou tau ranga le na whainga. E tau mai lore i kua lea, i lau mata tūra, marafu. I se mani. E le ia matu, o le iku ai, o le iku o sini, o le iku o siati. Au ako e me hita nesi. A o le aso le. I ere. Whainga tau ranga manuia, sa whamoe moe le tu. Te fiao mai e whawhine puno toto. Whai singa o whamikalanga le. Le whawhine sai. Le whawhine e tau no whai. E le manofo. Ai whaatua fo le tinani. Se pulu lua tau sanga. O whea mai mai le o puno toto. Whai mai o umama tupe. Umare ta mau ainga. Umare o. E to tongi e lefo mai. Ma lefo mai. Ale ale no. Ua tili e na mai o tina. Ai le muta ai le whamoe o tina. Whai mai mo whaalongo ia Yesu Keriso. Ia na wāpere mo whamarorongo. Ona se ma leo o le taimi. E maua se ona. O le māngai e o le tanale. I le tui. O le lolofi e tangata ia Yesu Keriso. Whai mai o le se ofi. E le mawhanga to e ofi e kis. A o le tina e whātua. E ia ma whamoe mo e whātua. Whai mai a ia marana tautala. Whai mai ana tautala le tini. Tau lawa nei o pai le pito ofo Yesu Keriso. Tātou a. Vai atu le tamu titima le si le tautala mani. Tautala le o matua matua ina e te ia whai mai. Wa matana le angari. E le whakainari tina lea. Le tina whātua. Ua memi wane ia te ia. Tau alo fia pai le pito. Tau te sira fia le ofo. Whai uteia le ofo Yesu. E tau le ro. Whao fi ofi tuale tina lea. E le loa tātou pena mauru le tinari. A wā o le pito ofu. Tau nako le pito ofu o te pai ai. Ono mana o le whātua. Le whamoe whātua le tina. E ari me mei. Na paki loa le ofu utu. E le uma le whamoe. Whamoe ola. E na iku ai ola tina. E na ua mogo Yesu Keriso. Ono o le whātua. Tātou māku whau le pipili ia. O sairi le fia savani. Ai na iku ai iku le manu le mātou o fia. Se sairi manu bea. Pawara me mo wale me aima me. Tau si e le oro o le pipili. O luma le manu. Sira fia le pipili o tamata o le atua. Whai mai nanga watu o peteru mai ane. Au mai se no mea whamai. Ai whai mai ane no peteru. Tā rofa e usu. E rea se mea rofa o le mau. Tau lava le suafa o Yesu Keriso. Ma te avatu i a te oe. Ia e tūrao me sa vatu. Le motu o tangata e tono manu whai mai. Ua te i le uru whale atu. Ma tanga le whai kitoa ai uru whale pipiri. Le sa asifa. Muri atu i o ane no peteru. Whai mai a langa le pipiri. Ua sa vani. Ma pipiri i atu. Le tangata whātua. Ua moni ai. Whetarai ngā peteru. Le kare si le roma si furu whai pa si furu. Au wā o le loto e whātua ai. E loo mai le ameto. A o le mutu e tau tino ai. E loo mai le. Ai mai le tue le. O fe au na fia. Wha moe. E wha moe le atua ma le whātua tau nu. Tau nu man. Le tina ma le pipili sa wha moe le atua. Pe mai, pe rita mai. Po awinga vai ma soi kwanga mo le ora. E le whenua apostolo te fia. Rona winga o ngā whawhita ue nei o ranga. Ia mo whai o na tātou whetaya. E mo whai e tātou o na whoia. Mā fua se. Whātua tua. Tātou te whātua tua. Tāna winga. Tātou sā wani le ara mā o ranga. Ma le roto mo. Te ia o sa wanga te mai ta. Le ara tātou whamanatu winga le whanau mai o Yesu Keriso. Sa hui mai le au wana mā o ranga.
mata ngā me whatawa. Le awala le na tawia le Yesu oe mao ma tatawunga. I le whenua. Le ana iwa na wha mai maulo na soifua mo lono ola. Wa le awala le. Na fiu me Yesu. Le awala mao lana. Ina ia wha mama ina oe mao mai tatawunga. Ia. Te au mga wena le. Le wa Yesu. Sāma wani. Ma le loto mao lalo ma le loto whama. Awa onga fo I whana. Ulu whana I awa onga. Ma le whātua I a Yesu. Te ia ona. Tawia tātou Yesu. E le whanua. E leo se mea whanua. E le whanua I awe. E le whanua I awe. E tofu tātou ma vai vai. A lewa, feta lai mai tua lana tala le dia. Tawia. I le loto maua lana. Ma le loto whangangana. E ala I le tua. Pai mai o tua le nei fia. E le laisi tua ui o le tala le. Soifua, ono Yesu.